Lero pa Nyasa VoiceBox, a Blessings Chaima Rozario amene akuchokera ku bungwe lija la Defenders Group for Good Governance akuti ayi, kuno ku Malawi ngati kwatsala zipani zotsutsa boma za genuine ndiye ndi zipani za Aford ndi mtsogoleri wawo Enoch Chihana komanso chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wawo olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti kuti a Blessings Chaima Rozario akuneneranji zimenezi lero pa 9 October 2024. Blessings Chaima Rozario, Defenders Group for the Good Governance, kubwera ndi breaking news kwa Amalawi imene tangoyipata mwapompanopompano. Zaziwika kunena kuti zipani zambiri za opposition zalandira ndalama, zipani zina 5 billion, zina ma 2 billion, malingana ndi mphamvu, kukula kapena kuziwika kwa chipanicho. Nkhani yake imene zipani zalandira ndalama ndikuzikaniza kuti zilowe mugwirizano ndi chipani cha DPP. Zaziwika kunena kuti Malawi Congress Party ikuopa kwambiri DPP ngati itapanga mgwirizano ndi zipani zina. Ngati mu dziko la Malawi ngati muli chipani chimene cha Malawi Congress Party ikuchiopa kwambiri, akuti ndi chipani cha DPP. Ndiye chipani cha DPP kuchisokoneza kwake akufuna kuti akuti chiyime chokha kumasankho. MCP akunena kuti chipanichi chikaphatikizana ndi zipani zina chikhala ndi extra mphamvu. Kuli bwino chikhale chokha, ngati kuli kupikisana MCP izipikisana ndi zipani zonse koma zitayima paokha paokha, cholinga abere mavoti mophweka. Ngati sabera mavoti mophweka, game ithere draw game. Ikathera draw game ndiye kuti azachite form government of national unity imene zipani zimene akuzipasa ndalamazi zidzachita side with Chakwera, kunena kuti ife tigwira ntchito ndi Chakwera, ife tigwira ntchito ndi Chakwera, ndiye kuti ayichita defeat DPP. Amalawi, ndikusimikizeni kunena kuti zipani zosusa boma ndi ziwiri. Zipani zimene zayima ndi Amalawi, zimene sizikutakata mpira ndi MCP, ndi ziwiri, ndi chipani cha DPP ndi chipani cha Aford. Amenewa, president wa chipani cha DPP Professor Peter Mutharika ndi president wa Aford Enoch Chihana, ndi okhawo amene ali a opposition, official opposition leaders. Mwapanopa official opposition leaders m'Malawi ndi Peter Mutharika ndi Enoch Chihana. Izizo mufune musafune, zikunyaseni sakunyaseni, poti anthu ife ndi masapota zipani zina, koma this is reality zimene zili pa ground. In the breaking news panopa, ngati Amalawi tingapange mistake kunamizidwa ndi azitsogoleri athuwa kuti tikayima tokha kumasankho, tikayima tokha kumasankho, ifeyo Amalawi nkupusisika ndikumate ndikutenga mavoti athu ndikumakavotera, ziwa ndikunena kuti mukuvotera mavoti amene angothandizira kuchepesa mphamvu ya opposition kutenga boma basi. Mavoti ena aliwonse amene tingakavotera atsogoleri athu amene apanga chiganizo kayima paokha ndiwongochepesa mphamvu ya opposition kutenga boma, yongosegula khomo la Congress kuti iyesere process yobera. Zikakanika kubera, izathire draw game, azachite form government of national unity ngati imene zachitikira ku South Africa. Whether you like it or not, tikukuuzani chilungamo. Ife ngati ma defenders timalankhula chilungamo, sitimanama. Chimene timanena chimakhala chaumboni ndithu chokwanira kuti achifufuza bwino. Ndiye atsogoleri a zipani za opposition ambiri agulisa ma members awo munjira ya chinsinsi yonena kuti anthu sitingayizindikire. Atichita convince ndi mfundo zokupsa kuti tiye tikayime tokha, masapota tipaseni support, ife tiwina boma, koma iwo azichita wefe kale kunena kuti mwa iwo amene sangawine boma ngati sangaphatikizane ndi chipani china chake, sangawine boma. Ndiye chimene achiona chokupsa ndi chapanopa kumene kwapezeka ndalama zachanguchangu ku MCP kuti apange collabo ndi DPP. Iwo akuona kunena kuti mwina nthawi imene apeze ndalama ndi kalekale, so ambiri akuona za pompano, akungofuna ndalamazo azionetu pompano pompano. Ndiye zaphweka kwambiri ku MCP, alowa ku MCP, atapa ndalama in the name kunena kuti tima tokha amene pamasankho. Zipani zambiri za opposition zilengeza kuti zima zokha. Aford ndi DPP ayendera limodzi pavute pasavute. Aford ndi DPP mgwirizano umene ukhalapo pavute pasavute. Ndi zipani zokhazo zimene zaonesa kunena kuti zayima ndi Amalawi, ndi zipani zokhazo zimene zaonesa kunena kuti zimenezi zili pa mgwirizano ngakhale sizinalengeze. Zipani zinazi zikukayikisa, zatapako boma. A UTM musa akaliyati amajijirikacha, be careful. Akaliyati amajijirikacha, amasusa manganyacha, amasusa manganyacha, watch out, watch out. Zipani za opposition zapita, tasala ndi DPP ndi Aford. Ngati tili anthu ofunisisa kunena kuti tikufuna tichose Malawi Congress Party. Ngati tikufunisisa mavoti athu, tikavotera chipani cha DPP ndi AFORD, ndiye kuti ifeyo tayima pochosa Malawi Congress Party. Zipani zinazi tayima pa neutral. Zikomo.